poquito de miel. ¡Wow! ¡Qué chiva! ¡Qué chiva, viajeros! Salió improvisadísimo eso. No teníamos en mente, pero bueno, ahí está. Hola viajeros, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Bienvenidos a un nuevo video de Viaje con Jordan. Me encuentro desde la terraza de Luna. Estamos en un lugar espectacular, un restaurante chivísima. Como ven, vamos a observar, allá se ve el Valle Central de Costa Rica. Estamos ubicados acá desde Poás, exactamente en Poásito, para traerles una alternativa para estos días de verano, estas noches de diciembre, enero, febrero, marzo y abril, para que vengan y disfruten de estas bellezas de vistas. Acompáñenos. Viajeros, me encuentro aquí exactamente desde la propia entrada al restaurante. Pueden observar que la entrada queda acá, están estas gradas, ahí por arriba, hasta la parte alta. Ya casi vamos a enseñarles un poquito de eso para que lo vean. Y aquí la ambientación de la entrada con estos murales y pues con las paredes con nombres y demás, la hacen ver muy chivas. Además, vean las hamacas que son muy chivas para que disfruten desde que entran. Es un lugar muy recomendado. Viajeros, en esta parte de acá afuera hay una terraza que se ve hacia el Valle Central. Pueden observar allá. Ven ustedes la decoración. Además, viajeros, que la variedad del menú es bastante variada en realidad, y pueden disfrutar de deliciosas comidas, bebidas y de todo un poco. Vean ustedes, viajeros, esta cerveza que ustedes ven por acá es artesanal completamente y es fabricada acá por los dueños del lugar. Yo me tomo una y es demasiado buena. Viajeros, tengo que decirles que aquí, si ustedes vienen a esta hora de la noche, tienen que venir con un buen abrigo, porque aquí el frío es extremo, es muchísimo el frío. En este momento, ahí me fijé en el clima del teléfono y me dice que estamos exactamente a 12 grados. Entonces, nada más imagínense, para que tengan en cuenta por ahí. Ahora, viajeros, si ustedes lo que quieren es una alternativa de área de picnic, acá también está esa variante. Como pueden observar ahí en las imágenes, hay pues mesitas, hay un buen campo para que ustedes vengan y disfruten en pareja, con su familia o en amigos. Pueden traer de todo para que disfruten bastante. Creo, porque a nosotros nos cobraron ahora por el área de ahí, de la fogata, 3.000 colones por el grupito que esté. Pueden quedarse hasta la hora que el lugar pues cierre. Y me imagino que por acá, por estar aquí en la área de picnic también, pues cobran 13.000 colones. Tengo demasiado frío, viajeros. Esto está helado. Pero sin embargo, aquí el lugar es muy chiva. La ambientación, como les dije antes, es preciosa. Hasta aquí en el área de picnic, porque vean, vamos a ver si podemos observar acá. Y si no, se los dejo ahí en los videos adjuntos. Hay una especie de rueda en forma de hamaca. Sigamos, viajeros. Viajeros, ya me vine aquí para las fogatas. Es que el frío es impresionante, como les dije.
el clima me marca 12 grados, tengo las manos entumidas del frío, pero la experiencia es muy chiva. Y aquí atrás está de más decir que la vista es impresionante. Viajeros, se vino aquí el juego de pólvora en el mirador. Si se ve un poco nublado es por el humo de la fogata, pero vean ustedes el espectáculo de juego de pólvora. ¡Qué belleza! ¡Qué chiva, viajeros! Estaré improvisadísimo eso, no lo teníamos en mente, pero bueno, ahí está. Viajeros, y para ir terminando con el video acá en el canal, aquí tenemos malvaviscos. Está la fogata y por allá está la vista. Viajeros, vean el pincho que me dice aquí, vean. Y no es nada, lo voy a asar. Vamos a ver cómo queda. Uy, se me prende fuego. Que ya vengan los bomberos, se me quema el pincho. Ahora sí, viajeros, esto es un pincho a lo de Viaje con Jordan. Vean ustedes qué delicia. Vamos a probarlo, a ver qué tal. Y pues bueno, viajeros, espero que les haya gustado el video. Hasta aquí llega con la fogata aquí y pues ese mirador que está demasiado chiva. Quiero agradecerles por ver el video, espero que les haya gustado este segmento de Viaje con Jordan. Recordarles que pueden suscribirse, es total y completamente gratis, darle like y compartir para que me ayuden y esto sea más grande, que lleguemos a muchos más lugares como lo hemos hecho pues desde que empezamos con esta idea del canal. Un abrazo, viajeros, muchísimas gracias y nos vemos en el próximo segmento de Viaje con Jordan.